Kagek kalau sudah didagok turun dia. Hah? Kalau sudah didagok turun. Tarik! Rumah ada. Entah, tidak kayaknya. Sano lah. Paling keno itu. Nyepit, mesinnya nyepit. Berarti masih berat tuh, depannya belum tedagok itu. Dikit lagi. Woi, balik. Awas. Woi, idak bae dia.